Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Енре те, республика тулашӗнче те тӗрлӗ мероприяти иртет. Шупашкарти Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче те поэтӑмӑра асӑнса сумлӑ уяв йӗркелерӗҫ. Унта паллӑ поэт-ҫыравҫӑсемпе общество деятелӗсем, Ҫеҫпӗл Мишши тӑванӗсемпе унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗреллӗ чӑваш ачи, сассуна пар, тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Аслӑ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑх йӗрӗпе пыракан Илья Усанов вуланӑ сӑвӑ йӗркисем залра ларакан кашни ҫыннӑн чӗрине тыткӑнларӗҫ. Ҫеҫпӗл халӑха ҫӗклес, чӑваш чӗлхине аталантарас ӗҫре пысӑк витӗм кӳни палӑрать. Кӑна сумлӑ уявра тепӗр хут курса ӗненме май пулчӗ. Каварлӑ поэт кӗске пурнӑҫӗнче хура халӑхшӑн тӑрӑшса сахал мар ӗҫ тунӑ. Ӑна ӑс-тӑн парассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Мӗн кӑна нушине курман. Хӑй калан тӑрӑх хӑма ҫинче хӑйӗн пиччӗшпе пӗр хӑма ҫинче выртнӑ тет. Вӑл калать, салтӑнма кӗпе те ҫук тет. Ҫав вӑхӑтсенчех вӑл ӑҫта кӑна ҫитмен, тӑрӑшнӑ чӑвашлӑх яланах Ҫеҫпӗл Мишши калӑн пек йӑмраран тапса юнпа ҫӳлелле ӳссе пытӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин ырӑ ятне, пархатарлӑ ӗҫне асӑнса сӑмах калакан чылай пулчӗ. Аса илӳсемпе ҫулӑмлӑ сӑвӑ йӗркисем уйрӑмах поэтӑмӑр ҫывӑх ҫыннисен чун-чӗрине хумхатрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши манӑн асаттен аслӑ пиччӗшӗ пулнӑ. Эпир ӑна Ҫеҫпӗл Мишши пирӗн тӑван пулнине ачаранах астӑватпӑр. Пире ҫавӑн пек атте каласа паратчӗ, анне янталарса мана Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисене вуларӗҫ, хумхантарать вӑл. Хастарлӑ, хытӑ пулма чӗнекен поэтӑмӑр пӗтӗм чӑваш литературине витӗм кӳнӗ. Унӑн чун пултарулӑхӗ, чӑтӑмлӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ нумай ҫынна аталанма вӑй-хӑват парса тӑрать. Паян поэтӑмӑрӑн ырӑ ӗҫне малалла тӑсакансем те чылай. Шӑпах вӗсене ҫак сумлӑ уявра Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ятарлӑ премипе чысларӗҫ. Паян эпир Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсен ҫӗнӗ лауреачӗсене саламларӑмӑр, чысларӑмӑр паян. Вӗсенчен пӗри вӑл Магомед Ахмедов. Вӑл Ҫеҫпӗл сӑввисене Расул Гамзатов чӗлхине аварла куҫарса ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑ. Ку вӑл питӗ пысӑк парне. Тепри, паллах, вӑл Александр Николаевич Тукмаков, Шуршӑлти космонавтика музейӗн директорӗ. Пирӗн хушӑра ҫакӑн пек пултаруллӑ та малашлӑхшӑн тӑрӑшакан ҫынсем пулсан, ҫулсем иртсен те, ӗмӗрсем хыҫра юлсан та Ҫеҫпӗл Мишшин ырӑ ячӗпе хӑватлӑ сӑввисем халӑхпа пӗрле пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Зюков.